반지까나 라교 주변이면 정말 배지 그렇게 하나 미인 말 두지 보이시 오바 공이야다 미인 아마다 austatud Võru valla vallavanem , volikogu esimees , head sõbrad ja koostööpartnerid Võru vallast . nagu te isegi aru saate , sellist nalja võib teha ainult väga-väga heade sõpradega . Võru linnal on ühe asjaga kindlasti vedanud , seda on naabriga . väga mõistliku , abivalmi ja tegelikult ka parajalt rikkaga oma parimates aastates . mis teile soovida ? no sooviks siis teile vähemalt sama head naabrit kui meil on . ja tegelikult üks mõte veel . kui Sõmerpalu ja Lasva poisid peaksid kambaka tegema , siis teadke , et Võru linn on seljadega . me kingime teile säänest rohtu . me pand valla inimesi süüame põksma saman takin nagu linna inimestel .